إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على النذير المبين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، azordi nou aprann enn tipe konsernan bann bienfe de Hajj. Kifer eski nou aprann enn tipe konsernan sa? Ena konbien dimoun ki deza fini fer Hajj, ena bann lezot ki pou ale. Me souvan nou remarke kan ena enn gran evennman ki pe vini, ki li swa sirtou kote spor oubien lezot kiksoz, ou trouv enn dimoun depi an avans, li deza koumans lir konsernan sa evennman la. Li get bann video ki konsern sa evennman la. Kifer? Parski so bi deryer sa, se pou li kre enn sertenn shawk, enn dezir dan li, pou li al laba e li fer sa bann kiksoz la. E sa tit la osi, li enn rapel pou bann dimoun ki deza fini fer Hajj. Me ki bann leson, ki bann bienfe ki ti ena dan sa Hajj la? Parski avek letan, nou gagn tandans koumsi nou enn tipe bliye li. Me alor, kan nou repas lor bann kiksoz koumsa, li vinn enn rapel ki benefisie nou tou. Alor, parmi bann bienfe de Hajj, enn personn dan leta ihram, li kontrol so konportman. Enn kiksoz ki normalman li pa ti pou fer. Enn dimoun ou kraz so lipie, li gagn kout koud avek ou, ou bouskil li, be li ti kapav zoure, li bat ou. Me enn dimoun kan li dan leta ihram, so konportman li drol, li diferan net. Parski Allah Taala dir, "الحج أشهر معلومات." Bann mwa pou ki bann dimoun rant dan leta ihram pou zot akonplir Hajj, li koni. Shawwal, Zulqaada, Zulhijja. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Alor, selwi ki linn rant dan leta ihram e li pou al fer Hajj, donk dan sa bann moman la, e li dan leta ihram, fode pa li apros so madam. E ni osi, fode pa li konport li kouma enn fasik. Enn fasik, se enn dimoun ki li komet bann gran pese e li fer sa ouvertman. Dan leta ihram, enn dimoun li pa sipoze fer sa. E pa fini, inn dir li osi, fode pa ki dimoun la li diskit avek bann lezot. Donk, ou trouv enn dimoun, linn deranze, linn ale, alor li konpran ki se enn vwayaz ki pa sir mo pou revini. Donk, dan sa moman ki li dan leta ihram, li aksepte pou siport sertenn bann difikilte. Konbien dimoun kan li pe fer tawaf, bann ki pe pous bann sez roulant avek sa lapat sez la par devan, konbien ou trouv zot sevi finn plise, pe segne. Dimoun la ou zis la, li vire, li get lot la, petet enn tigit traver, me apre li konpran, va arive sa, li ale trankil. Me dan Moris, ou pa mem ras so zong ou. Me sa, li kapav kraz ou loto, li kapav kraz ou motosiklet tou. Me laba non. Laba non. E lapersonn ki pe pouse, se enn dimoun ki vie. Li ti bien kapav vanze. Non. Akoz li dan leta ihram, li konport li enn lot fason. Me nou ti bizin, sa kiksoz la, li res avek nou enn rapel, kifer zis laba, kifer zis dan leta ihram, ki mo konport mwa koumsa. Lot kiksoz, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe dir bann dimoun, akoz sa lafoul ki pou ena la. Li normal ki pou ena sa bann kiksoz ki nou dir. Alor, li ti pe abitie dir avek bann dimoun, gard zot kalm, gard zot kalm. Kan bann dimoun pe deplase depi Arafat, pandan tawaf, pandan Safa Marwa, lans ros lor Jamarat, se bann moman kot kapav ena bann dimoun, li fer enn lot, enn sertenn ditor. Li pena kiksoz ki intansionel. Me lot dimoun la, li konport li diferaman. Lot bienfe de Hajj, Hajj se enn lokazion pou nou trouv, se enn rasanbleman pou bann mizilman o nivo mondial. Sink fwa namaz, nou reyni. Pou Jumma, pou Eid, Bakrid, nou deza reyni, alhamdulillah. Me selman laplipar fwa, se enn rasanbleman de bann dimoun dan mem landrwa. E sa bann dimoun la, se preske mem dimoun kouma nou, nou sorti Lenn. Me dan Hajj, se enn rasanbleman ki ou pe gagn dimoun depi antie lemond. Alor, dan sa moman la, dan sa plas la, ou trouv seki Allah Taala finn dir, "إنما المؤمنون إخوة", ou viv sa enn tipe plis. Sertennman, bann mu'min zot frer. Parski laba, ou pou trouv ki ou pe fer swalat e pandan tawaf, ou pe gagn kontak avek bann dimoun ki diferan kiltir. E mem, sannla li sorti enn lot pei, sannla Morisien, ou trouv zot esey kominike ant zot, pou gard sa lamitie la. E komie dimoun ki'nn retourne depi Hajj, depi Umrah, li'nn res sa kitsoz la finn reste dan so latet? Mo ti zwenn enn dimoun laba, enn Pakistane. Mo ti zwenn enn dimoun laba, enn Ris, enn lot, enn Malezien. Mo ti pe abitie fer namaz akote li. Oubien mo ti pe aste kitsoz avek li. Oubien li ti pe donn mwa kitsoz. Sa finn reste kom enn souvenir de sa vwayaz la. Alor, se enn kitsoz ki vreman extraordiner. Alor, sa bann dimoun ki prezan laba, zot pe ador enn sel Rab, zot leker ena linite ant zot, e nou trouv osi ki ena sa lien, sa fraternite din la, li vreman bien, bien for. Parski sa bann dimoun la finn reyni, finn prezan laba, se pa akoz enn foutbol, se pa akoz enn konser, me zot inn prezan akoz enn ibadat. Alor, se enn lot fraternite e li reste, li pou dire. Lot bienfe de Hajj, Hajj, li fer enn dimoun pirifie so nafs. Li debaras so nafs depi lavaris. Enn dimoun, li travay, li gagn larzan, li gagn tandans pou blok sa larzan la pou li. Li gard sa zis pou li. Me la, kan enn dimoun pe fer sa vwayaz la, li pe aksepte pou depans so gro larzan e so bi ki ena so latet, se pou fer Allah plezir. Alor, lavaris ki bann dimoun normalman zot devlope, e laplipar dimoun ki al fer Hajj, ena boukou ki al fer Hajj kan zot inn vinn dan laz. Li finn travay, li'nn atann gagn so lump sum, li'nn atann ramase, ramase, e sirtou li pou dir, "Oh, be, sannla inn marye, lot inn fini, aster li'nn lib, aster li kapav ale." E ki li pa ti oblize koumsa. Parski ariv enn sertenn moman dan lavi, dimoun la, li ti bien kapav ale an avans. Me komie li retard sa? E kan vinn dan dernie ler, ena laplipar ki tom malad. Li ti sipoze gard sa larzan la pou servi li dan so vie zour, me li pe aksepte fer enn sakrifis pou fer Allah plezir. Li pe pirifie so nafs, li pa les sa atase avek rises, me so nafs li atase avek Allah, selwi ki finn donn larzan. Enn lot parmi bann bienfe de Hajj, se Hajj, li fer bann dimoun ena sa santiman de egalite avek bann lezot. Parski dan Ramzan, nou kapav fer swalat deryer enn Malgas, enn lot Afrikin, oubien enn lot depi Lenn. Parfwa, li kapav arive sertenn masjid, sertenn rezion akote ou, ena enn personn ki sorti enn lot pei, li akote ou. Me li ase rar. Me laba, se preske sa sink ler namaz la, ou pou gagn kontak avek dimoun diferan pei. Bannla pe fer namaz devan ou. Bannla pe fer namaz akote ou. E ou pe zwenn bannla partou. Alor, dan sa moman de Hajj la, ou trouv ena sa egalite la. Pena selwi ki ris, li pli siperyer. Parski dan moman plas kot pe fer tawaf, be zot tou pe fer tawaf ansam. Dan moman ki pe bizin reste dan sa bann plas la, pe bizin pas lanwit isi, me dimoun ki ris la, dimoun ki pov la, blan la e zoulou la, zot tou, zot prezan dan mem plas, dan mem moman. E lot kitsoz, lot bienfe de sa vwayaz la, Hajj, li rapel bann dimoun lamor. Parski enn dimoun pandan sertenn bann zour, li pe anlev so labiyman ki li normal, ki li abitie mete, li pe met so linz ihram, rida avek izar. Se de pies latwal ki bien sinp, de pies latwal ki so kouler mem rapel li kafann. Alor, dan leta ihram, sa bann dimoun la, zot pe res avek sa labiyman la, e se enn kitsoz ki li pli resanble avek labiyman de bann mor, donk li fer enn personn profite e fer zefor, parski isi ou pou dir enn dimoun pans lamor e pans bann lezot, me li deza ena so linz ki bien ser, li deza dan so lakaz ki konfortab, so loto. Li enn tipe pa rant dan so latet. Li enn tipe flou. Me kan labiyman la lor li, e pena mem so linz andan avek li, be la li viv sa kitsoz la. Li pe konpran sa sinplisite la, ki li pou bizin zour li pou kit sa dunya la, li pou al koumsa mem. So rises ki li finn ramase, so bann fami, tousa, tou pou res la. Li pou al zis avek labiyman ki si sinp. E se bann aksion ki pou res avek li. Donk lapersonn, li konpran sa, e so gran lakaz, so gran loto, inn kit dan so pei, inn kit dan so landrwa. Ena zis samem avek li. Alor, li pou al dan so kabar osi, zis avek so aksion. So fami pou retourne, so rises pou retourne. Zis so aksion pou res avek li dan kabar. Alor, li profit lokazion, li ogmant bonn aksion dan sa period la. E Hajj, se enn vwayaz ki fer enn dimoun deplase. E li pe viv, li pe zwenn bann nouvo dimoun ki li gagn kontak avek bann nouvo kiltir. Li konn enn tipe soufrans de bann dimoun ayer. Parski pou boukou Morisien, se enn tipe l'herbe est plus verte ailleurs. Moris dan problem, ena problem, lot, lot, tousa, se zis deor ki pli korek. Alor, kan dimoun la, li gagn kontak avek bann lezot frer, e li konn bann la, bann persekision ki zot sibir, bann dominasion, kan sertenn pe rakonte, lerla ou al gagn lide, be alhamdulillah, ki kantite nou dan bien dan Moris. Alor, ou pou remersie Allah, ou pou apresie sa faver kan ou pe res isi. Alor, nou konn, li permet nou, nou gagn kontak avek bann lezot, e nou konn enn tipe bann kiltir e bann dimoun zot difikilte, zot soufrans. E parmi bann bienfe de Hajj, Hajj se enn lokazion ki li fer dimoun rapel sa moman ki pou bizin prezant devan Allah pou rann kont. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Zour kot bann dimoun pou debout devan Allah, Rabbul Alamin, pou rann kont. Parski bann dimoun, zot trouv sa, sirtou kan pe deplase depi Arafat. Parski bann lezot plas, ou pou ena latant, me dan Arafat, aktielman, inn met latant. E alhamdulillah, li rann servis. Me sirtou bann ki'nn ale avan, me ou ti pe trouv dimoun komet si koumsa andeor. E letan bann dimoun la vinn Muzdalifa, ki laba preske pa ti ena mem latant la. E komie dimoun ki dormi anba. Donk, se enn moman kot dimoun la, li pe trouv sa lamas ki devan li la. E sa fer li rapel pou ena enn zour ki li pou bizin debout devan Allah pou li rann kont. Me mem si ou pa pe ale, li sifi ou swiv sa evennman la, komie lor YouTube e lot tousa, Makkah Live, ou pou gagn bann evennman la pe montre ou sa. Ou pa pe bizin deranze, Koup di Mond ti fer Sid Afrik isi, ou ti ale ou? Me selman ti fer ou televizion, ou ti swiv tou match ki ena. Koup di Mond ti fer swa lot pei, li pou fer lot pei Lamerik ankor la, lane prosenn. Ou pou peye, ou pou al laba ou? Me divan ou televizion pou swiv sa. E komie dimoun ki inn aret zwe boul akoz li'nn pran so retret, li'nn vieyi, oubien so lipie ti kase, me kan ariv sa moman la, li santi kiksoz, on dirait, bouze dan li. On dirait li santi li, koumadir, be bizin swiv sa. Me ousi, ou pa viv sa evennman la, ou pa get seki pe pase, ou konpran tipe, e sa kre sa dezir la dan ou, e ou reviv, e ou rapel sa bann kiksoz ki pe mansione, e ki oumem, ou ti viv ladan, ou ti pas ladan. E bann dimoun, ou pe trouv bann la avek sa sinplisite la. La, ou pe trouv bann dimoun, ou kone ena bann ki ris ladan. Selman ena zis de pies latwal lor zot. Me zour Qiyama, dimoun pou debout devan Allah dan enn leta hufat, pie ni, urat, konpletman ni, e ghurlan. Mem dan enn leta ki katna osi pa'nn fer. Dimoun pou prezant devan Allah dan sa leta la. Hajj, se enn lokazion ki fer bann dimoun konpran ki bizin separe depi bann pros. Li prepar enn dimoun pou sa. Enn kikenn, li zis tom malad, e li al lopital, e dokter dir li, ou bizin reste. Komie dimoun dir ou non, li dir dokter, non, les mo reste enn pran akote. Ena transpor dan lakaz. Li aksepte, li signe, dir mo pran responsabilite. Ena ki problem, toutswit mo revini. Dimoun pa rod reste. Parski kan li'nn ariv la, e inn dir li to bizin reste, sa separasion depi so fami la, li trouv sa enn sok. Me la, ena komie dimoun so nom finn sorti depi an avans. Li'nn fini prepar li. Ena dimoun li pou ale, li ena ti zanfan. Li kapav 6 mwa, 1 an, 1 an edmi, 3 an, 5 an, e lezot. Li fini koumans distanse depi so zanfan. Li fer zanfan la abitie res avek enn kala, avek enn poupou, avek dada, dadi, nana, nani, pou ki li kapav fasil, zanfan la dan so labsans, li pa pou tro resanti sa mankman la, li pa pou fer move. E li osi, li'nn fini abitie ar sa distanse avek so zanfan. Li'nn fer enn dimoun prepar li e konpran ki li pou bizin separe depi so bann pros. Alor, Hajj, se enn vwayaz ki li prepar bann dimoun pou sa. E parmi bann bienfe de Hajj, se sa vwayaz la, li fer enn dimoun prepar li, parski li kone se enn vwayaz, enn sertenn peryod li pou absan depi so fami, ki li swa 3 semenn, 4 semenn, 5 semenn, e bann ki avan ti pe al mem 6 semenn tou. 42 zour bann dimoun avan ti pe ale. Bann lezot 35. Alor, dimoun la, li prepar li pou amenn enn kantite kiksoz avek li, pou so sezour pas korek. Li amenn so labiyman, li amenn so nouritir, li amenn so larzan. E lepok avan, ena dimoun ti pe mem amenn kiksoz pou kwi osi laba. Alor, dimoun la, li'nn konpran, pou sa sezour la pas korek, san problem, bizin ena enn preparasion ki akonpagn sa. Ou vinn ek enn dimoun, ou dir li, ba, enn kado pou enn biye Hajj. Se enn lazwa, wi. Me selman dimoun la, kan ou dir li sa inn kout enn kout, e bann zour Hajj pe vini la, bien pre. Kot li pou al trouv larzan pou li servi, pou li depanse laba? Enn kout, enn kout, ou pe anons li sa. E si li ena fami ki pa pou ale, li pou kit la. Kot li ena kiksoz pou kite pou bann la, pou dan so labsans, bann la ena kiksoz pou manze, bwar. Se enn lazwa, me anmemtan, dimoun la, li pa pe kone ki pou dir, wi, mo aksepte li, oubien donn mwa enn ti letan, mo reflesi. Me la, dimoun la, li'nn kone, be mo bizin prepar mwa pou sa sezour la pas korek. Be pou ena enn sezour nou pou al fer dan kabar. Be sa la nou pa konpran, bizin prepar nou pou li pas korek laba. E sirtou ki Allah Taala dir nou, "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." Ayat ki pe koz konsernan pou Hajj mem. Dan mem kontex, Allah dir, pran zot provizion. Aprovizionn zot. Pran nouritir, manze, bwar, larzan, pran bann lezot kiksoz, bagaz. Meyer provizion ki zot kapav pran, se takwa. Meyer provizion ki zot kapav pran, se takwa. Me kifer eski sa la nou pa konpran? Kan nou pou al laba, me ki pou res avek nou laba? Pou fer sa sezour la pas korek, hadis inn inform nou. Kan nou aksion pou res avek nou laba, inn fer nou kone dan hadis, inn donn detay. Enn dimoun ki li fer bonn aksion pli boukou, so aksion pou transforme, pou vinn dan form enn bon dimoun, enn zoli laparans, pe gagn bon parfin avek li. Enn zoli dimoun. Enn zoli laparans, so linz zoli, pe gagn parfin avek li. Kan sa la pou trouv li, pou dir ek sa la, twa, to vizaz, se enn vizaz ki pe anons lebien. Li dir li, momem to bann bonn aksion. To ti prese pou obeir Allah e to ti lan dan dezobeir Allah, mo pou res avek twa. E enn move dimoun, so aksion pou transforme pou vinn enn dimoun ki vilin, li orib, li efreyan. Enn vilin laparans, enn move linz ki lor li, vilin, enn move loder. Li pou dir dimoun la, be kisannla twa? To vizaz pe anons lemal. Li dir li, momem to bann pese. To ti rapid pou dezobeir Allah e to ti lan pou obeir li. Mo pou res avek twa. Ou pe anvi amenn mark dolar lor marse, mark ero. Konbien dimoun pe gagn difikilte pou gagn sa? Dimoun la fer tou, li al rode, si bizin deranze, ou dir li al Grand Baie, ou pou gagn. Ou dir li al Souillac anba, to pou gagne laba. Li aksepte deranze pou ale, zis pou li pas so sezour pas korek. Kan ou dir li servi, be ena konbien dimoun vie, li pa konpran, li pa pou servi sa bann zafer la. Ena konbien dimoun dir ou kart la bloke dan ATM, ki pou fer lerla? Non, les li amenn likid la avek li. Me pou al dan kabar, to pa amenn nanye avek twa. Pou fer to sezour pas korek. Isi, to pou fer 3 semenn, 1 mwa. To pe prepar twa pou sa. Be laba, be, kan kiamat pou vini? Imazinn kou, depi lepok bann sahaba, depi lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, 1400 bann lane inn fini traverse. Li vre, nou pe rapros ek kiamat, be konbien ena? 200 bann lane ankor? 300 ankor? Konbien reste pou dunya la existe? Be pou, mem si ti ena zis 50 an, pou mwins ki 50 zour, to ena enn bel preparasion, pou 50 an, pena okenn preparasion pou ed twa, fasilit twa, pou to sezour pas korek laba. Alor, reflesi enn tipe, bann frer. E lot kiksoz, sa vwayaz Hajj la, li fer nou devlop tawakkul lor Allah. Konfians, depandans, fie lor Allah. Li vre, ayat Koran dir, pran zot preparasion. E konbien dimoun fer li? Wi. Me selman ou preparasion ki ou'nn fer, be laba lasam ki ou gagn, li kapav lasam la, li la, ena pinez, sipa ki ete. Ou kapav gagn, sipa, ou lavabo, li bouse. Ena bann lezot inkonvenian. Me Hajj, li fer ou plas ou konfians, ou depandans lor Allah. Ou sipliy Allah pou li fer ou sezour pas korek. Ou pa fie lor kiksoz ki ou'nn amene. Ena dimoun ki amenn larzan, wi, me larzan la perdi laba. Ena parfwa inn vini pou kokin, ena non, dimoun la par li, li'nn bliye so larzan. Enn madam asize, fini fer namaz, li pe asize lor marb deor. So sakos avek li, ena, lepok avan sa, hein, lepok avan. Petet sete 2001 par la. Ena valer 60 000 roupi ladan. Madam la asize la. Li trouv so belser pe marse. Madam la nek leve swiv so belser, li ale. Li kit so sak 60 000 roupi ladan, li ale. Kan retourn lakaz, kan pe al realize, be, sak pa la avek li. E kan retourn laba, sak inn disparet. Alor, ou kapav ena amenn ou gro larzan avek ou. Me kiksoz la, li kapav abime laba, kiksoz la, li kapav perdi laba. Alor, Hajj, li fer ou plas sa konfians, fie lor Allah e fer dua boukou. Parski ou kone kot ou ete, ou fami, ou bann zanfan bien, bien lwin depi ou. Ena fwa dimoun la, ou pe rakont li ou problem, me li pa pe konpran nanye ki ou pe dir li. Alor, haj, li fer enn dimoun devlop sa tawakkul, sa depandans lor Allah. E li pa bizin zis laba. Depi ki ou sorti ou lakaz, ou pe ale. Komie dimoun li met an mars gramatin, li bizin les moter la bate, les moter la tourne, delwil la sirkile. Me pandan ki sa pe arive, ou pa kapav dimann Allah, ya Allah, fer mo vwayaz pas korek, fer mo lazourne pas korek, protez mwa kont bann problem. Komie mizilman, nou plegne ki ena bann polisie, so problem se aret zis mizilman pran kontravansion. Lezot, li pa trouve li. Lezot, li pa trouve li. Me to pa kapav fer inpe dua pou Allah fer to lazourne pas korek? To gagn to rizk avek fasilite, to zanfan gagn proteksion. Kifer isi, to fami antoure ar twa, savedir korek. Bliye Allah lerla. Tawakkul, li bizin vinn enn labitid, enn natir dan nou. E Allah Taala finn ordonn nou diferan plas dan Koran, kan li dir, "وعلى الله فليتوكل المؤمنون." E lor Allah mem ki bann mu'min bizin plas zot konfians. E lot plas Allah dir, "وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين." E lor Allah plas zot konfians si vreman zot ena iman. Alor, tawakkul, se enn sign ki montre enn dimoun li ena iman lor Allah. Ou pa kapav zis dan haj ki ou trouv Allah, wi, li le Tou-Pwisan, li kontrol tou, me kan ou pa dan haj la, koumsi se ou ki fer tou lerla. Ou ki ena baget mazik dan ou lame, ou ki dekret tou, ou ki fer tou. Alor, tawakkul bizin res avek nou partou kot nou ete. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haj, se enn lokazion pou bann dimoun zot varye zot ibadat. Dan Moris, alhamdulillah, ou pe gagn lokazion pou fer boukou ibadat. Salat nafil, roza nafil, sadaqa, roza nafil, tilawat Koran, tasbih, ou pe fer. Me laba, ou gagn lokazion pou fer enn ibadat ki ou pa pou gagn lot plas, se tawaf. E li vre ki aktielman, se bann ki avek latwal blan lor zot, ihram, zot ki pe gagn pou al fer tawaf kan ou'nn fini fer oumra, kan ou'nn fini fer sa tawaf ziyara, avek labiyman normal, li pa pe les ou ale. Me ou kapav met ou ihram ou ale. Avek sertin polisie, kan demann li laba, avek kifer aktielman pa les ale avek labiyman normal. Li dir, se parski li zoli. E lapersonn ki pe koz ar li, ki pe soke akoz zis, akoz li zoli. E sa polisie la inn trouve, sannla pe get li koumsa. Li dir li, to pena ihram, to pena ihram. Li dir, be, met to ihram lor twa, ale, to fer li. Donk, se enn lokazion. Mem ou'nn fini fer oumra, ant, ou zis met labiyman la lor ou, al laba, ou pe gagn lokazion pou fer tawaf. E se enn kiksoz ki ou pa pou gagn sans okenn lot plas pou fer. Alor, se enn lokazion pou profite, e sirtou pou tawaf. Sak pa ki ou mete, ou poze, ou leve, sak pa, ena kiksoz spesial ki pe ekrir pou ou, e ou pa pou gagn sa lezot plas. Haj, li fer bann dimoun realiz grander Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ou pe trouv sa kantite dimoun la prezan isi, e tou sa bann dimoun la pe lev lame dan masjid, e mem ayer, dan Arafat e lezot plas, dan Muzdalifa, sakenn pe koz dan so langaz anmemtan, e sa bann dimoun la pou gagn seki zot pe demande, inshallah. Ou al trouv ki pou Allah, mem komie dimoun koz ar li, kominik ar li, se pa enn problem. E deza, kan nou pe fer swalat dan masjid mem, sakenn pe lir soura Fatiha, nou pe fer bann demann avek Allah. Me kan dimoun dan swalat, li pa gagn tandans realiz sa ki mo pe kominik avek Allah, mo pe koze, mo pe demande. Akoz sa, ou trouv dimoun apre soura Fatiha, li onte pou dir amin. Li per. Tansion, li dir amin, e, pa prekosion li, tansion. Pa dan jamaat sa. Inn sanz bor sa. Li pe dir amin for aster. Si li ti realize, li ti konpran, mo pe konverse avek Allah, mo pe dan konversasion avek Allah. Mo'nn fer enn demann pou gid mwa ver semin drwat, li ti pou prese pou dir amin. Me malerezman, sa pa pas dan so latet ki li pe koz avek Allah. Me laba, se enn moman ki ou trouv dimoun pe fer dua. Alor, ou konpran sa kiksoz la, grander Allah subhanahu wa ta'ala. E Hajj osi, se enn moman ki fer bann dimoun realiz, fer bann ibadat zis avek sinserite pou Allah. E sirtou, sa slogan de Hajj, sa sinbol de Hajj, ki nou trouv dimoun pe resit talbiya, li lor zot lalang. Mem si bann la pa pe lir li, ou res tande mem, bann recording ki pe zwe, ou res tande mem. Labbayk Allahumma labbayk, o Allah, mo prezan, mo reponn to lapel. Labbayk la sharika laka labbayk, mo prezan, mo reponn to lapel, to pena okenn asosie, to pena okenn partner. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Sertennman, tou eloz, tou remersiman, tou grander pou twa. Wan ni'ma, e tou bann ni'mat vinn depi twa, twa ki propriyeter sa, twa ki done. Wal mulk, e larwayote, souvrennte, se twa ki kontrol sa lexistans sa, pena lot apar twa. Li ti bon enn dimoun, li pe ale, li aprann tradiksion de talbiya ki li pe lir. Alor, kan li lir sa, li pa zis sorti depi lalang, me so leker ek so lalang partisipe. Li rapel limem, pou fer zanfan res repet kiksoz pou sa rantre bien avek li. Me ousi ou pou resit sa laba plizier fwa. Ou'nn tann dimoun pe resit sa, me ou pa al fer enn ti resers, be ki vedir sa fraz la, ekout? Kifer bann la pe lir sa koumsa? Si enn foutboler ti pou resit enn fraz apre ki li met enn gol, ou ti pou al rod kone, be ki vedir sa fraz la? Si enn akter, enn santer, ou trouv li kan li mont lor lestrad pou li fer so, li perform, li mansionn tel kiksoz, ou ti pou al rode, be ki tradiksion, ki signifikasion sa kiksoz la? Be ou pe lir sa, ou dada vini dir ou li pe lir sa, li pe resit sa avan li ale. Ou pa fer enn ti resers pou al konpran, be ki li pou dir e ki li pe fer mwa tande? Ou ti pou al konpran la, ou ti pou arete, ou pa ti pou tom dan shirk. Ou leker ti pou konekte avek Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, Hajj, li fer bann dimoun disipline. Parski laba, ou pou bizin akonplir sertenn bann ibadat e inn fixe so kantite ki bizin fer, so plas ki pou fer, so ler ki pou fer, inn fixe. Ou pa fer kouma sertenn dimoun vinn neglizan. Me laba, li kone li vini pou Hajj, li bizin respekte sa bann limit la. Li bizin respekte sa bann limit la. Li pa fier, li dir, "Non, be Allah li Ghafour, Allah Karim, Allah pou aksepte li." Isi, parfwa, ou dir enn dimoun, "To bizin refer, li pa bon, hein. To'nn fer sa, li pa'nn konte. To wazou to'nn fer, li pa bon." Dimoun la dir, "Pa'nn fer pou twa, inn fer pou Allah sa." Dimoun la dir, "Pa konte," li riy ou, li mok ou, li ale. Ena li kapav dir ou, "Sa se ant mwa avek Allah sa, pa rant ladan twa." Me laba, dimoun pa fer sa. Dimoun konpran, deranze, inn vini, pa pou gagn sans pou revini ankor. Alor, lapersonn, li fer so maximum pou li fer sa ibadat la dan meyer fason. E sirtou ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, "Khudhu anni manasikakum." Koumsa mem, Hajj, li fer bann dimoun realiz ki Sharia finn donn nou bann fasilite. Mem bann rit ki ou pou akonplir pou Hajj la, ou lib pou swazire. Swa ou fer Hajj tamattu, ki laplipar dimoun fer, li pli meyer, oubien ou fer Hajj qiran, oubien ou fer Hajj ifrad. Ou lib pou swazire, depandan lor fasilite ki ou ena. E mem inn donn ankor lezot fasilite. Bann madam, bann vie, bann zanfan, zot kapav deplase. Kan pou bizin lans ros lor Jamarat demin gramatin, kan lamwatie lanwit inn pase depi Muzdalifa, zot kapav deplase, zot fini al Mina avan. Inn donn bann la fasilite. E si enn dimoun li pa kapav fer tawaf ifada le 10, li kapav fer li mem pli apre ki sa. Me avan, non. E malerezman, komie dimoun al fer Hajj, li pa aprann lavey. Demin le 8, komie dimoun le 7 li pe fer tawaf ifada? Hajj pa ankor koumanse. Ena Morisien fer sa, ena dimoun ki andeor osi fer sa. Hajj pa ankor koumanse. Lavey, so organizater inn dir li, "To kone le 10 pou ena bel lafoul." Me finn al fer li avan Hajj koumanse. Komie dimoun fer sa? Ou pena drwa fer li parski pa ankor ariv so ler. E enn dernie, nou terminn lor la, Hajj, li fer nou realiz kisannla ki nou bann model, nou bann lexanp. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, san okenn dout. Konekte avek Ibrahim alayhi salam, Hajra alayha salam, Ismail alayhi salam, nou konn nou bann vre model. Komie dimoun pou li, li pran entel kom model, li kapav enn politisien, li kapav enn footballer, li kapav enn lot artis, li pran sa kom so model. Me Hajj, se enn lokazion ki rapel bann dimoun, nou bann vre model, se sa bann la. Enn lexanp, Asma bint Umais, Abu Bakr radiyallahu anhu, enn so madam. Li ti enn tifi Asma, me li ti enn madam osi Asma. Asma bint Umais, radiyallahu anha. Ariv Zul Hulayfa, madam la donn nesans enn zanfan laba. E Zul Hulayfa, bon, depi la pou al Makka, ena lao 400 kilomet. Enn madam sa lepok la akouse, pena okenn trankilizan. Pena fasilite pou koud pou ki sa sek vit. Pena nanye pou kalme so douler. E imazinn kou madam la, kouma pou vwayaze la. Pena enn siez ki konfortab pou li deplase depi isi pou ale. Li pou vwayaz lor samo. Ena soufrans, ena difikilte. Madam la aksepte pou gagn enn hajj avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li sorti depi la, li akonpagn bann la, li al ansam, li al fer hajj. Enn madam ki'nn donn nesans enn zanfan. Nek organiz enn program pou bann madam, ninport nivo sosial, masjid oubien lot, ou trouv bann madam komie tir pretex, pa pou kapav ale, tro fatige oubien lot. Me get sa madam la, so sakrifis enn kout. Malgre ki ena soufrans, me li'nn aksepte pou ale. Sa ki bizin vinn nou bann model. Hajra alayha salam, li pe galoupe ant Safa avek Marwa. E Allah Taala finn gard sa kom enn memwar, enn souvenir, e dimoun fer li. Ibrahim alayhi salam, so sakrifis, e Ismail alayhi salam, so sakrifis ki li finn fer. Alor, hajj, li fer nou rektifie, korize. Kisannla ki nou bann vre model, pa bann model ki pou fer ou osi al ver swisid. Komie akter ou trouve zot pe al swiside? Komie santer ou trouv bann la pe al ver swisid? Bann la pe viv dan limoralite, ladilter. Sa se nou bann vre model, ki'nn viv bann lavi exanpler. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.